Kan zate bak Abraham in Joseph tiang kan zate hmun kal kan um i kai ka van zoh ah hin le Joseph tete an tam taktak. Joseph he Jacob he Isak he kan tampi ka hmun ah ka le khan Abraham he Moses he ka le khi kan um fawn. Hi vialte Bawipa kan komh i kan zate ka vun zoh tikah nan hmai kan zoh tik hna khin ahohmanh khi upa he mino he kum zeihmanh ti lo nan zate khi tibak nan timi ka hmuh tikah khin ah hi cu Bawipa nih a kan zaangfah mu Bawipa kan zaangfah zei ruangah mino duhmi kha upa nih duh lomi tam ngai kho upa duhmi zong mino duh lomi tam ngai kho cu hnu ah Baibal ca ka rel tuk tak a timi duhmi le ka rel bal lo timi duh lomi tam ngai kho i kan i dannak tete um kho i lente kan i celh hmanh ah khin kan i celhnak a khat lo cu mu cheukhat cu kalung timi nan i celh cheukhat cu kaling timi nan i celh cheukhat cu phik timi nan i celh cheukhat cu timi nan i celh ca khat bak lo cu mu duh i a khat lo lio ai ka hmun ah Thiang Thlarau ṭhawnnak co ṭi ding ah Bawipa na kan zaangfah hitin hmun khat an rak ummi ka hmuh tikah ka khuaruah har ve ke zong i tu zong hi Bawipa nih khi kan ka rat lio zeidah ka chim lai timi ka ruat i ka thlong le phan lo i pakhat ka thim pakhat ka thim pakhat ka thim pakhat ka thim ka la tu ka ka phan Bawipa nih a ka pek lengmang tu hi ka a ka pek ṭhan hoi tu zan ah a ka pek ṭhan hoi tikah ah hi cu amak Bawipa nih a chia cia ka hui ta ka van tutan Bawipa nih a ka pekmi cu hi si Mathai a ngan pali a hme pakhat in 17 a ka pek zan caang Cule Luke a ngan pali a hme pakhat in 19 zong a um ve lai. Mathai a ngan pali nan ṭial man zong ṭial pah u law mu. Ṭial zong kha a ṭhatnak tampi um ve caah aw ṭial pah khawh si. Mathai a ngan pali a hme pakhat in 17 Luke a ngan pali a hme pakhat in 19 um ve lai. I pahnih kha aa khat maw aa khat aa khat lo maw aa khat lo khuaruahhar si. Khoika dah aa khat aa khatnak cu um fawn. Aw tiah na ṭial ko ṭial ko mu Mathai a ngan pali a hme pakhat in 17 si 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 ṭial ko mu. Ka zong ṭial dih ve ṭha bak ṭha bak. Mathai ngan pali a hme pakhat in 17 Luke a ngan pali a hme pakhat in 19 kha tu nan Bawipa nih a ka zaangfah i a vun ka pek i Mathai ngan pali a hme pakhat 17 le Luke ngan pali a hme pakhat in 19 kha a khat maw tiah biahalnak a khat aa khat lo maw ti a khat lo zeidah aa khat Bawipa Jesuh nih Thiang Thlarau ṭhawnnak co dingah rawl a ul. Khuaruahhar si. Khuaruahhar si. Zei ruangah dah Bawipa Jesuh rawl ul hnga tiah ka ruah i Thiang Thlarau ṭhawnnak co dingah rawl a ul. Cucu aa khat. San zeidah aa khat lo? Matthai nih a chimmi le Luke nih a chimmi ah khan aa khat lomi te um. An chimmi ah khan mu Luke chimmi le Matthai chimmi te kha aa khat lo. Cuti aa khat lo. I atu cu Bawipa Jesuh nih a tuahmi lei ah ka vun chim hmasa le cun Matthai nih a chim ning in le Luke nih a chim ning in ka vun chim ṭhan tuah lai mu. Bawipa Jesuh nih hin Thiang Thlarau ṭhawnnak co dingah rawl a ul ka khuaruahhar. Zia Pathian fa pe si cu zia ul lai lo. Zia Pathian fa pe si cu zia rawl ul hau Pathian fa cu rawl ul hau maw tiah biahalnak an ka tuah lengmang. Aw Pathian fa cu rawl ul hau lo nain Sinan a ul bak. Atu kan zong khamnak kan vun co Pathian fa kan vun si ve hoi rawl ul va hau ve hoi. Khamnak ka co cang vanam ka phan cang ka fian cang vanam ka sung kho lo kan ti nan rawl ul hau hoi. Zero an thiang thlarau ṭhawn hau hoi. Cutikah aw Bawipa Jesuh hi kan mah bel kan cawnpiak ko hi. Pathian fa sin thiang thlarau ṭhawnnak co si loin rawl ulnak in co si timi kha ka vun hmuh tikah aw Bawipa Jesuh nih rawl a ul. Atu tan ah Rangoon ah ka kal ka thawh lai te hin biahalnak an ka tuah. Siapa, ni 40 thengmang rawl ul a hau maw? Ni khat in hi ul ko seh za ko lo maw? Tiah an ka hal i ka khuaruahhar tuk in ka chim thiam lo. Ah, a si tak, a ruah awk ka thei bak lo. Ni 40 thengmang ul lo lawng ah maw Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co? Ni khat ni hnih ni thum an co kho si lo maw? Tiah an ka hal i ah, ka thei bak lo. Jesuh nih ul caah kan hei chim cio si ko. Matthai ngan pathum ah pali ah Jesuh nih ul, Luke ngan pali Jesuh nih ul caah Jesuh nih kan ni thum ul mi zong um lai, ni li ul mi zong um lai nain ni 40 ul mi te aa ṭial caah kan chim mi si ee. An ka hal ṭhan mi a si ah ni som ul ul thengmang a hau maw? Ni khat ni hnih ul ko seh za ko lo maw? Ti ah za ko lai. A si a siapa ni khat a ulmi le ni 40 ulmi aa khat ko lai lo maw? A dang lai maw? Tiah an ka hal i kei nih ka lehmi cu ah kan leh ngam hna lo kan ning a zak. Zei ruangah ka theih lomi pi vun chim ding cu ka ṭih tuk. Ka ṭih tuk. Aa khat ti khawh zong si ko i aa khat lo ti khawh zong si ko. Sinain aa khatnak lei cu ka chim thiam lo i aa khat lonak lei te ka chim tuah lai ka ti hna ka chimh hna. Kei hi nikhat ka rak ul bal. Cun ah ni thum zong ka rak ul bal. Cun ah Bangkok ah nazi 153 ka ul hoi. Philippines ah cun ni 40 ka phan cang. Zeidah aa khat lo? Nikhat ka rak ul lio ka tonmi le nihnih ka rak ul lio ka tonmi le nithum ka ul lio ka tonmi le nazi 153 ka rak ul lio ka tonmi le ni 40 ka tonmi kha aa khat ti lo. Khat ti lo. Ni 40 ul lio ka tonmi cu ni 27 ka phanh ah khin Bawi Jesuh nih zei ti na pupa chiatsernak hmuh na duh maw tiah a ka hal i kha ni 27 phanh hlah ning law a ka hal hnga lo tiah ka ruah. Ni 27 na pupa chiatsernak hmuh na duh maw tiah ka hal i cucu na tak ah maw an chawnh na mang ah tiah ka hal u law kaa hngilh lio ah ka chawnh. Voi tampi hi Bawipa Jesuh kan kaa hngilh lio lawng te kan i tong. Jesuh nih Bawipa Jesuh nih a ka ton paoh kaa hngilh lio lawng te ka ton mang bantuk in kan i tong. Ni 27 ah khan Pupa chiatsernak hmuh na duh maw tiah ti ka hmuh duh e Bawipa a ka hmuhter. Ka pupa chiatsernak kha a ka hmuhter. Ka zoh ka zoh ka zoh i amah nih khan zei ti hihi si ko e ti. Zeitluk hmanh i zuam law na tei bal lai lo. Nan zate i zuam law nan tei hlei lai lo. Cucu Buddha bata lak ka luh tikah ka vun pemh cu. Zeiti Buddha bata lak ka luh Buddha Buddha kha an pupa chiatsernak kha chah dingah tei dingah Buddha zong kha a cin ve i kum tan li le kum ting khat a cin ti si. Li a ting chin le ka ba ting a cin ti si. Kan cu kum zakhat kan nung lo cu ani cu kum tan li le kum ting khat a nung. Atu lio minung nih kan chan hi kum 70 te ma kum 10 te le tiang lengmang na nung lai kan ti hi mu. Ani Buddha cu kum tan li le kum ting khat a va nung. Khuaruahhar si. Zeitindah nun khawh ti hna ani kha a thi minung a rak i cang ṭhan lengmang a thi minung a rak i cang ṭhan lengmang i kha ti khan kum tan li le kum ting khat a nung. Ni ni ah Khrihfa tampi cu kha kha kan pemh lo i a Adam a chuah dang kum thong ruk long se kum tan li si kha le Buddha a li tiah kan ti kha kha Adam a chuah kum thong li timi kha Bible ca um lo. Anih kha Moses ṭialmi kha an rel an rel i an ruahnak in an chim sawhmi si. Kum tan li ti kum kum thong li timi um lo. Atu cu Bawipa nawl ngaimi nih Bawipa nawl ngai cu Bawipa nih fimnak a cawnpiak hna i cu fimnak cu le si carbon minus 14 kha a cawnpiak hna i carbon minus 14 kan vun tuah i carbon minus 14 khan hnulei kha an vun tah khawh cang. Hi cauk hi kum zeidah rau cang hi ka ruh hi kum zeidah rau cang timi an tah khawh cang tu hi. Cucu Teipan panya kan ti science nih tah khawh cang i atu minung ruh kha an tah i tu hi kum thong li kum thong nga si ti lon tu hi tan zakua phan te an tah khawh cang tu tan zakua an tah khawh cang. Cu tikah cun Moses tialmi in he te kan ruah domhmi kha atu cu a fiang cang ruah domh a hau ti lo. Bawipa nawl ngaimi nih science ruangah ni nih mi tampi cu Bible ca lawng ka zum science ka zum lo timi pawl cu an i lak lawh dih cang lai an i lak lawh dih cang lai. Hi Bible ca hi Moses nih Genesis in Deuteronomy tiang panga a ṭial i hi a ṭialmi hi vawlei hramthawknak kong ṭialmi si lo ṭialmi si lo anmah Judah mi hna i an i chimhmi te khan a ṭialmi si. Sinain vawlei hramthawk cu Adam le Evi te cu a tel le sinain Adam le Evi hnu ahcun Judah le a merh dih cang. Zeiruangah an thei kho lo. Thei kho lo. Cu an theih kho lo an rak ṭialmi kha ni nih khan hihi vawlei hramthawknak tiah kan ruah sual. Thiang Thlarau cawnpiaknak kha kan duh ti lo. Atu Thiang Thlarau na cawnpiakmi nih an pemh cuahmah i Thiang Thlarau cawnpiak lomi nih kan pemh kho ti lo. Tuah Bible ca lawng ka zum an timi cu Thiang Thlarau cawnpiaknak pemh lomi cu doctrine ah an buai dih cang. Khua an hmu kho ti lo. Mi an hmuhmi paoh khi na palh na palh na palh na palh na palh hell ah na tla lai an ti cang. Khakha Thiang Thlarau bawmhnak co lomi. Thiang Thlarau ṭhawnnak comi an hmuhmi paoh an kham hna an kham hna an kham hna i Bawipa fa an ser dih cang. Cu ruangah petu nitlak le Khrihfa tlangnak hi zei ruangah doctrine ah an buai cang i mi an hmuhmi paoh hi hell ah na tla lai na palh lai an ti an tla dih cikcek. Cu ruangah doctrine in mi na hmuhmi paoh na palh le hell na tla lai timi kha Bible ca in a timi hna kha an tla dih. Thiang Thlarau ṭhawnnak a congmi pawl tu kha mi hmun paoh an kham hna an kham hna tu a thluachuah an co thluahmah cang. Cucu aho nih dah kan cawnpiak? Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi kha rak si. Zeidah tuah? Bawipa Jesuh kha Pathian fa a si ko nain kha Atu zan ah khan Matthai le Mark le Luke le Johan group pali kan i ṭhen mu. Khakha Matthai, Mark, Luke, Johan timi kha gospel an ti. Gospel timi cu thawngṭha tinak. Matthai le Mark le Luke le Johan han gospel timi a tel i gospel ti si hi a ṭialtu hi thawngṭha ti si Matthai le Mark le Luke le Johan nih an ṭial i Jesuh chimmi lawngte an ṭial. Khakha gospel tiah min an kan bunh piak. Cu gospel nih cun a vun kan chimh tikah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin Bawipa sermi hi na pem kho ti lo ti si. Cun Johan nih zei ti? Johan nih Bawipa Jesuh le Nikodemo an i tong ciammam i Nikodemo khuaruahhar. Khuaruahhar. Zei nawl ah khuaruahhar? Nikodemo kha biakam hlun a rel dihmi pa. Biakam hlun rel dihmi pa, biakam hlun cawnpiaktu pa sinain Jesuh nih vun chawnh tikah thei ti lo. Zeidah thei ti lo? Na hrin ṭhan lo ahcun a ti cang. Na hrin ṭhan lo ahcun ti na hmu lai lo ti zeidah na hmu lai lo ti vancung pennak na hmu lai lo ee. Pathian pennak na hmu lai lo ti cun Nikodemu cu Pathian pennak hmu cu a duh tuk i hrin ṭhan cu a hau cang i Jesuh sinah maw sayapa bawipa ti lo. Nikodemu nih Bawipa Pathian khi Bawipa ti nain Jesuh khi Bawipa ti lo. Zeiruangah a pemh ti lo Pathian fa timi kha pemh ti lo. Curuangah Jesuh kha Bawipa ti duh lo, a pa tu kha Bawipa a ti. Jesuh Bawipa ti duh lo, Maw sayapa a ti. Maw sayapa ti na ka nu paw chung ka luh ṭhan khawh lai tiah a hal tikah Jesuh nih na khahmulpi he na samsaupi he Judah mi cawnpiaktu saya na si nain cu hmanh na thei lo maw a ti cang. Zeiruang na theih lo? Thiang Thlarau cawnpiaknak kha pemh ti lo. Curuang zeitin Jesuh nih curuangah ti ti le thlarau in hrin a si lomi a ti cang. Ti le thlarau in hrin a si lomi cu e ti Pathian pennak hmuh lawng lut an lut kho lai lo e. Ti le thlarau in hrin lomi cu Pathian pennak an lut kho lai lo e. Nikodemo tiang kha Judah mi vialte an lut lo Pathian pennak ah. Judah mi vialte pakhat an lut lo. A donghnak bik ah profet a simi Elijah kha Johan ah rak i cang i tipil petu Johan lawng lut lo. Lut lo. Curuangah Johan a lut lo. Zeiruangah Jesuh nih biakamnak a ser dingmi, biakam thar i Pathian pennak a pek dingmi kha biakam hlun nih an rak hmu lo. Curuangah Hebrew ah zei a ti? An kawl lengmang, an hngah lengmang nain a phan rih lo ee ti. Hebrew ngan 11 nan rel si ahcun hi Pathian pennak thawngṭha, hi vancung pennak thawngṭha, Thiang Thlarau cawnpiakmi thawngṭha hi Biakam Hlun ah profet vialte nih an rak hngah nain an tong lo ee. Profet nih an tong lo. Khuaruahhar si. Tuzan Thiang Thlarau kan ton dingmi pawl hi profet nih an tong lo. Tuzan ah Thiang Thlarau anmah chan le profet nih an tong lo. Biakam thar an tong lo. Pathian fa sinak hi an tong lo. Pathian minung lawng an rak si kho. Curuangah pe Pathian mi, Pathian mi, man of God, man of God, man of God an ti nai. Elijah cu man of God, Pathian mi, Elisha cu man of God, Pathian mi ti. Kan nih nihin ni ah Biakam thar i Pathian fale nih kan uar ve hna cu zeiruangah Pathian nawl an ngaih tuk caah kan uarmi hna si cu Pathian nawl ngaimi kha kan va uar hna. Pathian fa simi Pathian nawl ngai lomi nih Pathian nawl ngaimi kan uar tuk hna. David kan va uar tuk. Pathian nawl ngaih ṭhawnnak pi kha an nawl ngaih caah khan Pathian mi an si nain nawl an ngai. Jesuh nih zei a ti? Luke a ngan hlei ah mirum pa nih fapa pahnih a ngeih. Mirum pa fapa pahnih a ngeih i fapa pahnih kha rian a fial tikah upa cu rian fial a pa nawl a ngai i rian a ṭuan thluahmah ko. A hniang pa cu a fial a fial kho ti lo. Ka fa te rian fial a fial kho ti lo. A nawl ngai ti lo. A hniang pa nih zeiti ka pa na sinum a har tuk ee. A pa nih zei ruangah ti na nawl ngaih a har tuk ee na nawl ngaih ka duh lo ee ti a si zei na duh ti na sinin ka duhnak poah ka chuak lai i na nawl ngaih um lo nak ah ka kal lai. Na nawl ngaih a har tuk. Nangmah sin a hlat biknak ah kan kal tak lai ti. A pa nih elaw a si le i thim ko. Fahniang pa cu a pa sinah um lo a pa um lonak hlapi ah kal a duh. Cu tikah a pa kha zeiti na ro ka pe ka phorh lai a ti. A pa nih elaw nih ro a pek. Ro a phorh. A pa sin in a hla bik nak a phorh kiar ti lai lo ti kiar ti lo a pa nawl ngeih a duh lo caah kiar ti lai lo a ti. Jesuh nih zei a ti? Nawlngeihnak tel loin ro kha a hman tikah sau a nguh lo. Nawlngeihnak tel loin ropi kha a hman i sau a nguh lo. Zeidah zeitan dah a ropi? Nupi hmanh a ṭhi manh lo. A pa ropi kha a phorh i a hla bik ah kal i sipuai ka tuah lai i ka rum lai tiah ruah nain a va tuah nain nawlngeihnak tel loin a sung dih. Nupi a ṭhi manh lo. A tlanval lio bak ah phaisa dih. Phaisa dih. A upa pa nawl ngaimi pa cu pakhat hmanh hmang rih lo. A pa ro kha hmang rih lo. A pa ro pakhat hmanh hmang rih lo. A naupa cu a hman dih cang. Cu tikah zeidah tuah? Aw ka hman dih cang. Keimah ten kaa cawm lai ti ṭhan mah ten a cawm rian a kawl. Amah te a cawm rian a kawl nain ti pa nawl ngeih a pemh lomi nih khan rianṭuannak kip ah nawl ngeih pemh ti lo i rianṭuannak kip ah khan rian an pekmi kha nawl a ngaimi hna rian pek lo nawl a ngai lomi hna rian an pek i vok rawl pek an pek. Rian hme tete pawl hi nawl a ngai lomi pa si cu tawl ta si cu rian ngan pipi khi nawl ngaimi pawl ta si cu ni ni ah eh ka lawm tuk ka lawm tuk eh si maw eh lo lo si si ngaithiam ko ngaithiam ko ka laksawng pe mu ngaithiam ko si bak nawl a ngai lo cang mana ti siseh puai lo mu kan ngaihthiam lai mu nawl a ngai lomi cu a nu le zong nih khan an rem lo a mak tuk nawl a ngai lomi cu u le zong nih an rem lo ka u nu nih rem lo i a hnu lei ten nawl ngai lo a ti lengmang i a duh lo i a hnu ahcun a ti sual Vok rawl pek a va co. Zei ruang ah dah vok rawl cu pek cu rian cu va ngah hnga ti kei ka hme deuh ka rak ruah lengmang i ziah rian hmete ngah hnga rian pi ngah hnga lo timi ka ruah piak ka zaangfak tuk rian nganpi ngah sel ṭha tuk hnga atu cu ka pemh cang. Nawl a ngai lo rian nganpi ngah khawh si lo. Nawl a ngai lomi rian nganpi na pek ahcun a petu pa lufak. Lufak. Rian hmete va ngah tikah vok rawl pek rian a va ngah tikah a lahkhah le tlawm tuk hoi cang. Cu ruangah a lahkhah a za ti lo i vok rawl kha zo i ei duhnak a ra e ti. A pawṭam caah ti le rawl ulh a huam lomi pawl cu vok rawl ei an huam ko lai cu. Kalaymyo ah mizaw thlacam piaknak kan vun tuah. Kan nu pakhat kha ka hmai a ra i kan nu zeidah kan campiak lai? Ka fa cutin ka zaw, cutin ka zaw, cutin ka zaw tiah a zawtnak a ka chim, a ka chimh i khakha aw ka nu ih lai rawl ei na hmang caah na zawmi si ee. A si bak ka fa na chimmi cu hman bak ka ei dih cang ka it lengmang ti. Kha ka nu si le ih lai rawl ei na hman caah atu ah kan cungah na dam lai nain rawl na va ul lai. Zeitindah ka ul lai ka fa zanriah na va ul lai. Ka fa ka thi lai lo ma? Nikhat te hmanh rawl ei, ei loin ka um kho lo ee. Aw ka nu na rawl ma thawt tuk ti a thaw lem lo ti. Zeidah na ei tawn ka ti buh lawnglawng ka ei ti meh hmanh a ngei lo. Ka nu mah bu te ko cu maw na na sian lo sa thaw thaw ei mi hmanh pei rawl an ul cu ti a ka fa sa thaw zong ka khial lo vok thaw zong ka the lo buh lawng te hmanh kha ka siang lo ka ei ko e ti. Kei nih ka nu Zawtnak dingah na eimi rawl naa sum lai kan timi cu naa harh tuk maw? Kaa harh tuk ka fa, a thi zong thi ko ning poi lai lo ti. Bu te kha a siang lo i thi a ngamh. Thi a ngamh. Kha. Nawl a ngai lomi cu, nawl ngaih a pemh lomi hna cu sungh khi an i ziak cang cu. Tei kha an thlawng le phan ti lo. Vok rawl kha a pek lio ah vok rawl ei duhnak a rat lio ah a lung chungah ti luk a ngan hlei nga a hme hlei sarih ah tin a ti. A lung chungah ti a lung a hung pem ti. Zeidah pem hnga thila a lung a hung pem i ti zeidah a hmuh. Vok rawl ei aa tim lio ah khan ka pa inn i ka pa fale cu ti loin ka pa inn i kuli ṭuanmi hna cu an paw khim timi a pemh. Khuaruahhar in a upa kha pem loin kuli hna kha va pem. Mak tuk. Ka upa cu a paw khim timi a pem lo. E, ka upa cu ka pa inn ah um i a paw khim. Ka upa cu rum timi a pem lo. A upa kha pem loin a pa inn i kuli ṭuanmi hna kha va pem. A lung a hung pem i ti ka pa inn i kuli ṭuanmi hna cu an paw khim. Kei cu midang sinah kuli ka ṭuan ka paw ṭam. A ti. A lungthin a thlen ti. A lungthin a thlen ti dan a thlen. Ka pa inn ah ka kir lai i ti ka upa bantuk ka pa nawl ka ngai lai timi kha i thim loin ka pa sinah ka kir lai i ka a kuli bawbal tung ka pa kuli ka va ṭuan lai timi kha pem he ti. Ka khuaruahhar tuk. Ziah a upa bantuk ti loin a pa sinah a upa cu duh loin a rianṭuan tu kuli a duh hnga. Ka khuaruahhar. Bia a khiah ti, bia a khiah pa inn ah kir a ti. A pa inn ah kir, a pa inn cu va phan cang. A pa nih lamhla pin a hmuh. A hmuh tikah a pa inn in aa thawh lio ah kanmah Kawlram in kan i thawh lio ka vun chim ta lai mu. Malaysia aa thawhmi kan pale pawl khi Kawlram an thawh ah khin necktie he, bawngbi he, coat he, zal he, necktie he zan thlacamnak tuah ta hnu ah vanlawng ka rong ah kan thlah hna. Malaysia kum thum an um hnu ah cun necktie tlau dih cang, coat zong tlau dih cang. Bible ca hmanh kha um ti lo. Zu an ri cang. Oh, zeiruangah an tonmi kha thluachuah ti an thei lo i harnak ah an ruah cang. Cu tikah Malaysia cun an i phorhmi vialte tlau dih. Kha bantuk khan ani zong kha a tlau dih cang. Aa thawh lio a necktie zong a rak i phorh than ti lo, a bawngbi zong a rak i phorh than ti lo. Angki chia le hni chia te he rak kir tik a pa nih kha a zoh tikah a fapa ti a hliah ti lo. Ka fa a lo tuk ee a ti a ti. A lo tuk. A hliah ti lo. Khi khi ka fa a lo tuk ee, ka fa kal ning he a kal ning a lo tuk ee tiah ti angki le a bongbin hliah ti lo a kal ning te na hliah i a kal ning te khan ka fa kal ning lo tuk ee ti rianṭuantu hna kha va zoh tuah u ka fa a lo tuk ee a ti ee ti Luke a ngan hlei nga a hme hlei sarih hlei ruk hlei riat hlei kua a rianṭuantu nih ei an ti an va zoh i an va hmuh cu a fa bak si ko kha fa bak si ko mi kha ee Kan Bawipa na rak kir maw tiah a kut an tlai duh lo. Na rak phan ṭhan maw tiah kut an tlai duh lo. Khoi na thangki kan in put piak nan hin kan in put an ti lo. An va zoh i eh a si ko hi ta an ti an kir tak ko. Kir tak ko. Zeihmanh an rel lo. Kha. An Bawipa fa si nain nawl a ngeih lo nak nih khan a man a ṭhumh dih cang i zei an rel ti lo an rak kir i zei an ti Bawipa kha a si ko eh an ti men. An bawipa nih ziah a si ko ah ṭha tein nan ratpi lo ti an thei lo. A pa sin rak phan i a pa tu nih cun na si ma ti ti lo ka fa tiah ti a pom e ti pom ka fa tiah a pom tikah a rami pa kha kuli rian ṭuan a rami pa kha a philh ve ka pa ti sual ve ti ka fa a pom i anin ka pa a ti ve. A ti an i pom i a fapa nih zei ti ka pa a ti sual i cu hnu zei ti than ka pa atu ka rak kirmi cu na fa si ding ka ra lo na kuli ṭuan ding ka ra ti na sin i ummi kuli pawl rian an ṭuan i an paw khimmi kha ka duh ve i na kuli ṭuan dingah ka ra rak ka cohlang lo. A pa nih zei ti ka fa Ka kuli na si lo, ka fa na si. A fa nih ka si lo a ti. Nawl a ngai lomi hin fa an simi khi an thlau lengmang cu. Atu dong na hrin ṭhan hnu ah Pathian fa na simi na thlau lai i nawl na ngaih lo caah khan khamhnak a tlau rua ee, fa ka sinak a tlau rua na ti lengmang ko lai. Na hrin ṭhannak a sau cang pi zong ah ka hrin ṭhannak a tlau rua ee, khamhnak a tlau rua tu zong khamhnak a tlau ma tlau lo timi an i el. Zei ruangah nawl a ngai lomi pawl cu an thinlung vai vuan dih cang. Nawl ngeih lonak an tlolhmi kha theih loin zumhnak ka tlolh tiah an ruah. Nawl ngeih lonak ka ton timi kha an philh i zumhnak ka thlau tiah an ruah. Fa sinak a tlau rua tiah an ruah. Khamhnak a tlau rua tiah an ruah. A pa nih ka fa a ti ṭhan hoi a zoh i ka kuli na si lo ka fa na si ee. A fapa nih a sinain a vun ti a nain lo. Atu cu ka fa ka fa na si ka pa a si nain na ro cotu ding kaa tlak ti lo. Na fa ka si ti lo. Na kuli ka ṭuan lai ti a pa nih zei ti na tlau i kan hmuh ṭhan. Na thi i na nung ṭhan. Puai kan tuah piak lai. A ti a kuli hna va zoh a timi hna pawl kha an khuaruahhar hi pa hi zeidah rak tuah ai hna hnok an ti lio ah khan zizak den vok va that u sia va that u a hni puan thlen piak u suk piak dih u ti hna i an va zoh le a zawmtaih mi hna khan lau dih e a fa sinak tlau lo kan te tlau lo hi dan ti A pa nih a dawi rua lai ka ti a dawi lo hi ta. Ziah ka ro na rak put lo va kir ti rua lai ti a ti nemmam lo. Ro na phorhmi vialte khoi na hman va kawl ṭhan a ti lo. Ti lo. Angki phoih piak u, hni phoih piak u, ti kholh u, thiang ten kholh u, diamond hrukter u. Puai kan tuah piak lai. Cutikah a kuli hna cu fapa tlaupa zohkhenhnak ah an vaivuan colh cang. Fapa tlaupa kha ti fa sinak a thlau si loin nawlngeihnak a thlaumi si. Mi tampi nih fa sinak a thlau tiah ruah dingin amah zong nih a ruah ve. Cu tikah puai an vun tuah ciammam cu aw thong a ring tuk i a pa inn ah an tuah bal lomi puaipi an tuah ti si. A upa nih khan kha bantuk puai kha hmu bal lo. A pa nawl ngaimi pa nih a hmu bal lo. A upa zanlei a rak tlung i a inn cu puai nganpi an tuah i aw thong a thang tikah cun upa khuaruahhar tuk zeidah si hnga tiah a ti. Lampi in ka pa inn ah aw thong thangmi zeidah an tuah tiah a salpa hal tikah cun na naupa rak kir i puai nganpi a tuah e a ti. A upa zong kha thinhung. Zeiruangah ka pa ro a lak i a duhnak kal i ka kir ti lo timi a rak kir cu ka ro ma ka chuh hnga ti na ruah si lai cu mu. Thinhung cang. A lut duh ti lo. A pa an chimh. A upa lai a lut duh ti lo e an ti. Aw zeiruangah ti a va ton tikah ka fa zia na lut lo ti. Ka pa ka naupa cu na nawl a ngai lo kha biafang kha fiang tuk cang. A upa nih a fianter dih cang. Ka naupa cu na nawl a ngai lo. Na nawl a ngai lo, na nawl a ngai duh lo i na umnak ah um duh lo, na pong zong ah um duh lo, na sin zong ah um duh lo, na nawl zong ngai duh lo i kan kaltak cang lai, zeitik hmanh ka kir te lo an ti i na ro tiang aa phor i an kaltak mi pa si. Kei cu na nawl ka ngai a ti kha zin na ngai. Sal bantuk na nawl ka ngai ti. Sal bantukin sal bantuk na nawl ka ngai i ka naupa a chuah ni in nihi tiang hi na nawl ka ngaih lo ni pakhat hmanh um lo ti upa nih sal bantuk ka ngai ti. Zeitik hmanh ah puai zong na ka tuah piak bal lo, ka hoi zong na dang bal lo, la pha zong na dang bal lo, puai fate zong na ka tuah piak bal lo, ka hoi le he zong puai hmete zong na ka tuah piak bal lo, vek kha na ka tuah piak lo. Atu na nawl ngai lo in pa cu puai nganpi na tuah piak. Tiah upa nih a ti tikah a pa nih zei a ti? Ka fa, nang cu ka nawl na ngaih caah ti ka ngeihmi vialte hi nangmah ta si ti kha relrel te u. Kha. Nang cu ka nawl na ngaih caah ka ngeihmi vialte nangmah ta na si na hmang rih lo ti. Nawl ngaimi pawl an hmang rih lo. Ka ngeihmi vialte nangmah ta si na hmang rih lo. Na naupa cu ka nawl ngaih lo caah a hman dih man cang tu cu a rak kir caah a thimi a nung a tlaumi a rat caah puai ka tuah piakmi si ee. Jesuh cu nawl a ngaimi pa a si rawl a ul colh. Tuna fapa hniang pa cu nawl a ngai lo i rawl ul a pemh lo. A rak kirmi kha rawl ul pemh lo rawl ul in a kir lo in rawl ei awk ngeih lo na kir. Voi tampi ka timi cu rawl ul na pemh lo si ahcun harnak na ton te lai i harnak na ton hnu ah Bawipa na ton te lai. Cu tikah ting zakhat na sungh hnu ah maw Bawipa na ton lai, ting thongkhat na sungh hnu Bawipa na ton lai, motor hmawngh hnu maw Bawipa na ton lai. Silole na zawt hnu maw Bawipa na ton lai, na thih maw Bawipa na ton te lai. A man tam tuk na sungh hnu ah na ton te lai. Cucu na duh si ah rawl ul hlah. Poi lo. Zeirang ah na ton te ko lai. Na lungdong ni ah na ton te ko lai. Sen na lungdong ni ton dingmi a fak tuk caah a fak tuk caah na tangka vialte dih ding hnu ah na ton dingmi a fak tuk caah na damnak vialte a sungh dih hnu ah na ton dingmi a fak tuk caah na thluak ṭhatnak vialte dih hnu ah na ton dingmi a fak tuk caah motor ka hmang hnu ah na ton dingmi a fak tuk caah mi nih nin velh hnu ah thong na tlak hnu na ton dingmi a fah tuk caah kha a fahmi kha na va ton dingmi fahmi can vialte kha nawlngeihnak na ngeih si ahcun rawl ulnak in kha vialte va ton hau lo rawl na von ul lai Bawipa na ton lai nawlngeihnak na pemh lai. Cucu Jesuh nih a kan cawnpiak. Bawipa Jesuh Pathian fa a si i harnak pakhat man tong lo rawl a ul bak. Ni nih a zumtu tampi cu harnak an ton hnu rawl ul khi an i tim. Siapa leiba ting zakhat ka ngei rawl ul ning la tlau lai ma tiah an ka ti cu kei nih tlau lai lo ti. Rawl ul man na duh ti aw asinan ting zakhat na leiba tlau lai lo a tlau lo ding ka ul ti ai lo an ti ko. Ani cu rawl ul timi hi harnak tlau ding ah an ruah. Bawipa lungton ding ah timi an pem lo. Siapa ka zaw i rawl ul ning la dam lai ma? A dam lai lo. A dam lo ding ka ul lai lo ti. Oh, si tak. Anih cu damnak ding lawng an ruah. Rawl ul hi pa lungton ding tiang timi an pem lo. Pem lo. Jesuh cu a zaw lo nain, harnak a tong lo nain, sipuai a sung lo nain, donkhamtu ngei lo nain rawl a ul ko. A ul i ti. Jesuh cu rawl a vun ul i ni 40 Mathai chungah zei ti ni 40 rawl vun ul e. Luke chungah cun ni 40 rawl ul le ti rawl ulmi ca khat cang. Sinain zeidah aa khat lo Mathai nih cun ti rawl a vun ul i ni 40 vun ul lio ah khan ti ni 40 a tlin hnu ah maw sila ul lio maw timi kha mi nih tampi nih kan buai. Kei cu ni 40 ulnak ka cawn cang caah kei cu ni 40 ka ul dih hnu ah thiangtho hramnak ka tawn si lo ni thumnak ka tawn cang. Ka ul lio ka tawn cang. Nikhat ni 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 thum kha thiangtho hramnak ka rak pem lo i harnak tampi ka tawn i ni thumnak ni linak thiangtho hramnak ka tawn cang i ni linak in cun ni 40 tiang thiangtho hramnak he kan kal cang i Bawipa Jesuh kan i tong cang. Cu ruangah ni 40 ul dih hnu ah maw thiangtho ṭhawnnak a ton, a ul lio ma ton timi kha catialtu nih khan an ṭialmi ah khan a fiang lo. Mi cheukhat nih cun a ul dih hnu ah ton ti an ruah. Cun na ul hnu ah na pemh te lai. I Mathai nih cun ti ni 40 ul le tiah zei ti Thiang Thlarau ṭhawnnak a ton ti. A ul lio ma si lai, ul dih hnu ma kha a chim ti lo. Zeidah a ul lio ah num lo ca si lai cu mu. Luke nih cun hitin a ti, Thiang Thlarau ṭhawnnak a ton ti Luke nih cun Thiang Thlarau ṭhawnnak a ton i Thiang Thlarau nih a hruai ti kha. Luke cu ṭhawnnak ton lawnglawng si Thiang Thlarau nih a hruai tiah a ṭial. Matthai nih cun Thiang Thlarau ṭhawnnak a ton a ti a hruai timi a ṭial lo. Cute cu a khat lo. A khat lo. Sinain Matthai kha Jesuh nih 40 ul lio amah um lo. A ul dih hnu ah a ummi si. Zultu kha ni Jesuh nih 40 a ul dih hnu ah a ummi hna si caah a ul lio an um lo. Matthai zong um lo, Luke zong um lo caah kha presentation an ṭial ṭhan tikah an i khat lo. Luke nih cun Thiang Thlarau ṭhawnnak a tawn i Thiang Thlarau nih a hruai tiin a ṭial. Jesuh cu rawl ni 40 ul ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak he a kal. Thiang Thlarau nih a hruai. Cutikah Thiang Thlarau ṭhawnnak hi nan rel si ahcun Gospel, Matthai, Mark, Luke, Johan nan rel cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat tiah ṭial lengmang lai. Full of the Holy Spirit tiah ṭial lai. Luke sungah zoh u law. Luke a ngan pakhat a hme pakhat in 17 in 18 nan zoh cun Jesus Christ full of the Holy Spirit Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat tiah ṭial lai. Asinain Paul cakuat na vun rel tikah cun Paul cakuat ahcun full of the Holy Spirit timi lawng si lo fill with the Holy Spirit Thiang Thlarau ṭhawnnak fill timi cu a chungah a lut timi a ṭial. Fill timi um, full timi um. Jesuh cu full of the Holy Spirit, full of the power of the Holy Spirit, Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat tiah a ṭial. Kha. Jesuh cu harnak a ton caah ulmi si lo. Zawtnak a ton caah ulmi si lo. Leiba ngeih caah ulmi si lo. A hmailei a ṭih caah ulmi zong si loin pa lungton dingah Thiang Thlarau ṭhawnnak caah ul. A ul tikah ni 40 a vun tlin tikah cun ti ni 40 tlin hnuah a tong tiah ruatmi zong kan um i ni 40 tlin hnuah a tong kan um kha kha cu Baibal ca relnak in aa pem kho ti lo caah na ul tikah cun na pemh te lai. Cheukhat cu ni khatnak ah an ton ko, cheukhat cu ni thumnak ah an ton ko i cheukhat cu ni 12 zong an tong rih lo. Kan i khat lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat i Thiang Thlarau nih a hruai tikah zeidah a tuah? Thiang Thlarau nih khoika dah a hruai? Thiang Thlarau nih thluachuah ah hruai loin tukforhnak ah a hruai. Ni ni ah kan nih zumtu tampi cu tukforhnak kan ṭih. Zeiruangah rawl kan ul lo caah. Rawl ul lomi vialte nih tukforhnak an ṭih tuk. Zeiruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak an neih lo caah. Sinain rawl na vun ul le Thiang Thlarau an hruai nan tukforhnak an hruai lai. Zeiruangah teinak na ngeih lo ahcun na nun a ṭhang lai lo ti si. Cu ruangah pe na nun na tat lo ahcun a hriam lai lo ti si. Thiang Thlarau nih a hruai ti tikah cun Matthai chungah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a khat Luka Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat i Thiang Thlarau a hruai tikah cun ti tukforhnak a hruai tikah devil sinah a hruai ti khuachia sinah a hruai ti Satan sinah ti dah ti lo devil ti khuachia sinah a hruai ti Thiang Thlarau bak nih a hruai. Kannih zumtu tampi cu khuachia kha ṭih rumro in kan ṭih i thla kan cam zong ah khan khuachia lei phanh lo ding lawng te kan cam i cutikah bia an chim zong ah khuachia timi kha a ṭih dan ṭih. Thiang Thlarau nih a hruai cu khuachia lei ah khan. Mi tampi cu rawl thlacam kan pem lo caah khuachia hi huat dingmi kan ruah. Sian Thiang Thlarau nih cun huat dingmi a ruat lo. Kan nun tahtu ah a ser. Palik bantuk ah a chiah. Nawl a ngai lomi tlaih ding ah a chiah. Cu ruangah pei Laitlang ka va kal lio ah khuachia ka dawinak kong ka chim hna i an khuaruahhar tuk. Laitlang ka va kal lio khuachia ka dawinak kong ka chim hna i cu ka dawimi cu nunu kha khuachia nih kum ruk chung a tlaih. Kum ruk chung a tlaih i cucu ka dawi piak. Ka dawi piak tikah ka dawi lai ka ti a duh lo, rak ka dawi hlah lo ti. Rak ka dawi hlah lo ti tikah Bawipa ka chim Thiang Thlarau ka hal. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau dawi rih hlah, a caan pe law ti. Aw si tak ka ti. A caan ka pek. Cacawn ni ni zing nai hlei khat ah ka dawimi si i rak ka dawi hlah ti caah Thiang Thlarau ka hal Thiang Thlarau a caan pe lo ti caah nili ni chun ni tak umnak nawl ka pek. Ninga ni chun ni tak umnak nawl ka pek. Zarhteni chun ni tak umnak nawl zarhteni zan lei pali ah kan dawi lai. Na duh maw ti ka duh ti amah duh ning din dawi ding sang. Ni ni zumtu tampi cu khuachia lawng khi anmah duh ning dawi loin a hnek in kan hnek chih. A nam in kan nam chih. Chuak le chuak lai lo ma. Bible ca te hna an tuk. Khuaruahhar in. Kei cu thiangthar a caan pe lo ti ka caan ka pek. Cacawn ni li ni zan ka pek, ni nga ni chun tlak, zarhte ni tiang ka pek. Zeidah va tuah khuachia nih khan kha ka dawi piak dingmi nu kha a va le le innchungkhar kha khuachia nih a va cawnpiak hna. Zeidah cawnpiak hna? Bawipa nawl ngaih a cawnpiak hna. Zei a ti hna? Bawipa nawl nan ngai lo ahcun nan inn ah kan ra lengmang ko lai a ti. Bawipa nawl nan ngaih tik lawng kan ra ti lo a ti hna. Kan piangthar nan ti Bawipa nawl nan ngai lo caah kan duh pang kan in hrem a ti. Bawipa nawl nan ngaih ni cu kan in hrem kho te lo. Kha. A vapa kha zei a ti? Nangmah hi ka piangthar na ti, Bawipa nawl na ngai lo caah kan in hrem i chengpalang kan in nam lengmang a ti. A vapa kha chengpalang voi thum ka tla ti. Voi thum. Cun Bawipa nih zei ti? Ai that hlah law a kan ti caah kan in thah kho lo ti. Bawipa nih that nawl ka pe lo ti. Hrin ṭhanmi hna khi khuachia nih duhtawk an tuah hna nain Bawipa nih that nawl pe lo. Kha khuachia le kan cawnpiak ti si. Nan nunnak liam seh tiah kan in nam lengmang nain Bawipa nih that hlah u law kan ti kan in thah kho lo ee. Tukforhnak nawl cu an nei nain thatnak nawl an nei lo. Kha Jesuh zong kha Thiang Thlarau le hruai tukforhnak nawl a pek. Pathian fapi kha a tukforh. Zeiruang Thiang Thlarau nih nawl a pek caah. Cucu khuachia a cawnpiak i atu a rami pa cu a ti a cawnpiakmi hna Bawipa nawl a ngai caah a kan dawi te lai an ti a ti. A kan dawi ahcun kan chuah hau te lai. Sinain a kal hnu ah kan ra ṭhan te lai ti a ti. Curuangah khuachia te hna hi Bawipa nih a hua lo palik bantuk na chiah. A nawl a ngaimi hna a teiter lo. A nawl a ngai lomi kha a teiter. Thongthlak bantuk. Curuangah pei thong kan tla. Thong tlami kan ti cu. Thlarau thong tlami, taksa thong tlami, thluak thong tlami, thinlung thong tlami. Khuachia nih kan nawl a ngai lomi kha duttong a kan hrim. Jesuh cu Thiang Thlarau bak nih khan khuachia sinah a hruai a ti. Khuachia kha ra lo ti lo amah tu kha hruai. Khuachia sin va phanh tikah khuachia nih Jesuh kha tukforhnak a thawk. Ni ni ah rawl ulmi vialte nih kan ton ve lai. Kei zong ka ton ve. Ka ton ve. A thawk i khuachia nih Jesuh kha tukforh zei a ti. Ni som le ulmi pa kha na paw tam ma ti. Khuachia fim tuk kan tonmi bak ah kan hal. Atu zong dawr na va kal ah khuachia nih angkin duh ma an ti lai. Motor na duh ma? Ka duh na ti ahcun cawk ko hen an ti ko lai. Khuachia rian cu kha si ko. Credit in lak ko hen an ti ko lai. Jesuh kha na paw ṭam ma? Jesuh nih a ṭam. Jesuh li chim bal lo. A ṭam lo a ti lo. Khuachia hna na hnok a ti lo. A ṭam hen ta. Khuachia nih zei ti? Baibal ca bak ka hman. Pathian fa na si a ti bak ko. Na si lo ti lo. Khuachia zong kha Pathian fa na si lo, Pathian fa na si ti, Pathian fa na si lo ma. Lung khi changreu ah ser law ei ko hen ti kha khuachia na lih chim lo. Pathian fa a simi kha a chim, Pathian fa na si lo ma. Lung khi changreu ah tuah law ei ko hen kha. Lung a sertu ho na si. Pathian changreu sertu ho na si. Pathian siah lung changreu thlen a har maw? Har lo. Har lo. A foi tuk. Sian khuachia nih a fial cang. Jesuh nih tuah maw? Tuah lo. Khuachia nawl a ngai lo. Pa nawl ngaih a duh caah. Bawipa nih a fialmi kha ka nawl a ngai ma ngai lo timi kha a ṭhet cang. Jesuh nih a tuah khawh ko nain khuachia nawl a ngai a si ahcun Bawipa nawl a ngai ti lo. Adam le Evi cu khan an lo cang. Lo cang. Adam le Evi cu na pawṭam ma ti khuachia ṭam ti hi thingthei ei lo ti a Bawipa nih ei hlah lo kan ti a ti e kha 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 a si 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 a hma a hma ka theih cang na theih ti nan ei si nan fim tuk lai Bawipa nan tluk nan si lai. Bawipa nih Bawipa tluk nan si ding a duh lo caah ei hlah an timi si. Ei lo nan um ahcun nan hrut lengmang ko lai ti a hlen hna. Eve cu a si tak e Bawipa tluk si tuk a duh tuk lai ti ei colh. Atu lung changreu tuah cu Jesuh caah a foi tuk a tuah ko lai. Satan nih khan kha fial cang. Satan nawl ngaih aa tim bak lo. Pa nawl aa ti zei a ti? Minung hi changreu lawnglawng in nunnak a si lo. Pathian nawl ngeihnak nunnak a si ti. Pathian kaa chung a chuakmi biafang pakhat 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 nawl ngeihnak nunnak a si a ti. Tuah kan nih kan nunnak hi Pathian kaa chung biafang pakhat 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 nawl ngeihnak nunnak a si. Kei zong ka cawn ve i ka ton thluahmah ko. Ka tonmi tam tuk. Rengon ah Bawipa rian kan tuan ka nupi he Philippine nih kan in bawmh lai an kan ti. Kei nih ah Bawipa nih nawlngaihnak kan cawn tuah lai, zumhnak kan nung lai, Bawipa nawl kan ngai lai, kan bawm hlah u law. Philippine kan hawipa pastor pa nih Kawlram cu Khrihfa um lonak ram a si, nan paw tam lai, ei awk nan ngei lo, nan thi lai ti ah Pastor pa, nang a hon dah an cawm tiah ka hal i Bawipa nih a ka cawm ti. Sia nangmah an cawmtu Bawipa cu ka pa si ve lo maw? Ka ti pastor pa kha a si ve ti. Sia a ka cawm ve lo maw ti pastor pa a ṭap Philippine ah a mitthli tla a mitthli tla. Bawipa cu na pa si lo maw ti aw ka pa si ti an cawm lo maw ti a ka cawm ti. Ziah kei ka pa si ve lo maw? A si ve ti a ka cawm lai lo maw? Nangmah cawm ziah na ka cawm duh. Philippine pastor pa mitthli tla. Kan rak kir tak Kawlram kan phan tak i ei awk kan nei ti lo. E Philippine pastor pa chim lio te e ti ning la that tuk hnga ti ding mi sang. Fung set than i a fa pa na chim mi kha hman tuk ei awk kan ngei ti lo ti ding mi kha si. Sinain si lo ka pa pei si cu a ka cawm ve lai tiah kan ti. Jesuh chim bantuk minung hi changreu in nunnak si lo Pathian ka cun biafang pakhat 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 le nun kho si timi te kan vun zuan hnawh i Bawipa nih a kan cawm taktak ko. Zingka khuadei paoh ah khin ei dingmi ra ko. Ra ko. Ei dingmi ra ko. Kan vun pemh thluahmah. Khoi kan ra tin kawl kan hmu lo. Sinain a ra lengmang ko. David nih a chimmi ka vun pemh. David nih zei ti? Bawmhnak kha khoika na rat lai tiah ka ruah i tlangcung ka zoh i tlangcung ra lai tiah ka zoh i minung ka zoh i kaa bochanmi ka zoh hna i a ka bawh lio ah ti kaa bochanmi sinin ra loin Bawipa sin a rami ka vun hmuh ve. Kha. Bawipa sin ka vun hmuh tikah cun aw rawl thlacamnak Jesuh nih a tonmi te hi tlawmte ka vun pemh ve cang. Tlawmte ka vun pemh ve cang. Nikhan nun he ka vun pemh thluahmah i tu cu kum 20 kum nga phan cang lai tu hi. Rangoon ah. Thongkhat zuk ah 90 le kum li in Rangoon ah kan um i tu tiang hi lahkhah kan ei rih lo. Lahkhah voi khat kan chuah rih lo. Lahkhah chuah timi kan chuah bal lo. Lahkhah um bal lo. Lahkhah um bal lo. Kum 20 le kum ah kan cawm cang. Kum 20 le kum ah kan cawm hnu ahcun khakha a har bik lio kha si atu cu hmailei cu a foi chin lengmang lai. Foi chin lengmang lai. Kha. Pahnihnak khuachia nih zeiti pakhatnak cu a tukforh kho ti lo pahnihnak zeiti Jerusalem ah Jesuh kha va kal i bia va chim ahohmanh nan zum lo. Atu zong Thiang Thlarau nih in bawm hna seh ahohmanh nan zum lai lo. Nan zum lai lo. Thiang Thlarau nak ka chawnh le eh Satan an in ti zol ko lai. Ah kha chuan in ti lo ahohmanh nan zum lai lo. Kei zong sawm ko lio Bawipa nak ka chawnh mi vialte ka chim i khuachia an ka ti cang. Ahohmanh nan zum lo. Ah vanram ah hrut cang e khuachia nih tuah e an ti. Ahohmanh nan zum bak lo. Ahohmanh nan zum lai lo. Jesuh zong kha cun zeiti Jerusalem ah bia na chim i ahohmanh nin zum lo si lo maw ti an ka zum lo. Khakha nin zum lomi kha na thei maw tiah Pathian fa na simi an zum lo ti an ka zum bak lo. Khuaruahharnak na tuah piak hna lo ca si a ti. Kha. Ni nih Thiang Thlarau nih an chawnh te lai i Thiang Thlarau an bawmh tikah mi nih an in zum lo tikah khuaruahharnak tuah duh tuk te lai. Zeidang ah khuachia nih khan a kan fial lengmang khuaruahharnak tuah. Khuaruahharnak na tuah lo caah an in zum lomi si cu ruangah khuaruahharnak tuah law ti zeitindah ka tuah lai ti. Jerusalem cungah va kai law khi biakinn ti a sang bikmi cunglei ti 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 kai vailam umnak khi kan va kai law Judah mi hna kha thla cam a ṭhawng tukmi hna biakinn ah thla an cam an cam an cam cam lai. A donghnak thluachuah a kan petu Pathian a fa Jesuh le Thiang Thlarau kan lanter vancung khuami mi zakin thangṭhat ko seh an ti lai ti an rak chuak tikah khan an cung bak an zuang lai ti. Laitlang bu pawl an chuah lio ah mu Thiang Thlarau tong lomi pawl an cung bak na zuang lai vi a an in ti lo vancungmi nih khan an kut an in phah piak lai i vancungmi kut cung te phik diu keimah bantuk te hin na van ti lai ti Judah mi ala la khika na rak zuang tin di chizo tumin a tummi cu Pathian fa si bak lai nin ti colh lai a ti. Jesuh nih zei ti Jehovah na Pathian kha va test hlah va hneksak hlah a sung ni ni ah zumtu tampi kha rawl ul thlacamnak hi test ve lo ka ti hna i siapa na palh cang an ti zei ruangah ti Jesuh nih test u ati test hlah u ati khate an ka ti cang ze si maw ti khoi ka ti kha Jesuh le Satan an i ton lio ah khan Jesuh nih Satan kha Jehovah na Pathian test hlah ti kha aw kha kha nan ruat aw biafang pe nan i palh cu nawl ngeihnak ah test u nawl ngei lonak ah test hlah u ti duhnak nin zumtu tampi cu test hlah an ti cang. Tutan America zong ah zei siapa rol nawl ulnak ni 40 test ve u ni thum test u ni nga test ni som test u thiam thal test siapa zia test na kan ti ti zei ruangah ti Jesuh nih pe test lau Jehovah na Pathian test lau ti kha ti oh si mo khoi ka ti ma lu Mathai ngan pali a hme pa panga paruk a khati ti khate ti oh Nannih cu a tlangpi men nan lak sawh cu. Nawl ngeihnak ah test u, nawl ngeih lonak ah test hlah u ti duhnak. Bawipa nawl ngeihnak ah va test u, Satan nawl ngeihnak ah test hlah u ti duhnak. Zumtu tampi cu an thleidan kho ti lo, test hlah u ti cang. Rawl zong test lo ding, thlacam zong test lo ding, zumnak zong test lo ding, Bawipa zong test lo ding. A si ahcun nawl ngeihnak ah test hlah u a ti si ahcun Gideon nih test kha te. Kidong nih zeiti? Kidong nih Bawipa nih Bawipa nih Kidong Kidong thaizing ral na do lai. Na ral vialte na tei lai. Kidong nih Bawipa kan nih kan tlawm tuk an an tam tuk kan tei lai lo ati. Keimah nih kan tei piak lai ati. A ngam ti lo i ka pa na nawl cu ka ngai ko lai nain kan tei lai ti ka zum lo caah kan test lai. Tuzan ah hin pakan in ti ka chia lai a leng ah. Thaizing khua dei tikah ṭhalpi ah khin hawhra na ka pek lai. Na ka pek ahcun ka do lai ti. Eh, Bawipa nih chiah ti. Zan ah tipi a chiah i a leng ah ṭhalpi ah. Thaizing khua dei cu hawhra lawng te si ko. Kidong nih si tak e a zumh sinain a zumhnak a fek rih lo. Ka pa ka zumhnak a fek rih lo ti rak ka test rih ti. Tuzan ka chiah ṭhan lai thaizing cu tilum ah a cang lai ti suah hawhra ti lo e caan chiah na thaing kha hawhra ti lo kha ka zumh cang ti kha nawl ngeihnak ah test u nawl ngeih lonak ah test hlah u kua ka zuk lai i ka zaw le zaw lo ti bantuk cu test hlah u nungak ka kiss lai i ka hrin ṭhan le hrin ṭhan lo ti bantuk cu test hlah u nawl ngei lo nak ah test hlah ti duhnak khuaruahharnak ka tuah lai ti kha zuang lo ka ti lai a zuan le zuan lo khan test hlah u nawl ngei lo nak Satan tukforhnak test hlah u nanmah zumhnak ah test u kha Joshua ral a do lio ah ni tla deng cang ral a tei ti lo ka pa ral ka tei ti lo ee ti Ni kha ka tlaihpiak law ti tlaihpiak ko. Nawl a ngaimi cu test kho si. Ni a tlaihpiak. Nazi 23 a tlaihpiak ti si ni kha. Ruat hnik vawleipi aa mer dingmi kha Bawipa nih a tlaihpiak. Joshua pakhat te ruangah tlaihpiak. Cu hnu ah siangpahrang pa Hezekiah Bawipa na tlaihpiak hoi ni tlaihpiak hoi. Nawl na ngaih ahcun test u. Abraham kha Bawipa nawl a ngai ah test hoi zei ti. Abraham kha vancungmi an ra i Sodom le Gomorrah kan hrawh cang lai tiah an chim Abraham kha. Abraham a thin a phang tuk. Bawipa zeilawng nan hrawh lai ti ka nawl ngaimi pakhat hmanh um lo. Ka nawl ngaimi pakhat hmanh um lo ka hrawh lai ti. Abraham nih a ruat i si tak e Bawipa bia ka chim kho lai maw ti aw chim. A lung chungah nawl a ngaimi 50 hrawng an um lai ti a ruah cang. Lot zong kha nawl a ngaimi a ruah cang. A nupi zong nawl a ngaimi a ruah cang. A fale zong nawl ngaimi a ruah cang. Lot le a nupi le a fale pa vun tuak vun tuak i 50 hrawng an um lai ti a ruah i Bawipa nawl a ngaimi 50 um ahcun na hrawk lai maw? Bawipa nih hrawk lai lo ti. Abraham vun ruat i a um lo sual ti phang. Bawipa ka chim than kho lai maw ti aw ka vun i nolh lai mu ti i nolh. Abraham zong kha panga lawng a hmuh cu tampi hmu loin panga te lawng 45 50 um lo sual ah 45 um ah na hrawk lai maw ti ka hrawk lai lo ti. A vun ruat i um lo sual ah ti hoi. Bawipa ka chim than rih ko lai maw ti aw chim than ti. 40 nawl ngaimi um ah na hrawk lai maw ti ka hrawk lai lo ti. Abraham um lo sual ti. Bawipa ka chim than kho lai maw ti chim than ti. 40 um lo sual ti. 35 um ah na hrawk lai maw ti ka hrawk lai lo ti hoi. A ti lengmang ko a nawl a nawl ngaimi cu Bawipa nih khan kha ti ti. A donghnak 25 tiang a ṭhumh. Bawipa ka chim ṭhan rih ko lai maw ti aw chim ṭhan ti. Nawl a ngaimi 25 um ah na hrawk lai maw ka hrawk lai lo ti. Job nih a ruah Abraham ruah 25 cu um ko lai ti a ruah cang. Eh tu hi cu a za cang. Hna hnok tuk cang lai. Ka ka bia chim zong tam tuk cang. A lungre ka theih ter lai. 25 cu um ko lai tiah a ti. Kha ka lungtling tiah va kal tikah a um ti lo. 25 um ti lo. Kha lio ah khan pakhat ti sal te ka hrawk lai lo ti ko lai. Nawl a ngaimi hna lung kha na fa nawl a ngaimi nih an fialmi khi na tuah dih ko lai. Tuah dih ko lai. Kan fale kan nawl a vun ngaih lio i kan thinlung a nem ning le kan fale kan nawl a ngaih lio i kan thinlung a rok ning le a puar ning khi kan fale nawl a ngaih lo lio cun kan that taktak sal lai ti kan ti cu mu kan that taktak sal lai hi hi kai khutte hna a cawl cang lai namte zong ka lak sual lai kan ti khi mu kan fale nawl vun ngaih tikah cun an kan halmi paoh elo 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 kan ti a mak tuk. Tutan ka rak i thawh lai ahhin ka tunu te hi Rangoon kan tunu te kha zan ah rak kai ka kut te kan nam i hitin a ka ti ka pa baba a ti ka pu a ti zeidah a ti Taluk holh cawn ka duh a ti e va cong kha voi hnih voi thum te vun nawl vun kai an va cong a man tam tuk lai tiah an ti tam ko seh va cong ko kha thla thla zeidah di lai a tam tuk zeidah di lai ti tingruk le cheu di lai ti oh va cong ko kha nawl a ngaimi cu kha Nawl a ngai lomi cu thaizing ah dol hop zon lai va cong hlah. Nangmah can tangka kawl lo. Phanna ka duh a cok hlah. Phanna hmang cok piak duh lo. Nawl a ngaimi cu kha va cong ko. Thlaruk ka kai lai. Thlaruk dong va kai ko. Zei ka ti chi rih hoi. Atu bantuk ka nawl na ngai sia cun ka ti rih hoi. Japan ram tiang an kuat lai ka ti. Japan ram tiang kuat lai. Kha nawl a ngaimi cu Japan ram te kuat ding ah ka lung a tho. Nawl a ngai lam te phana cu lai ai hna na na phana pi he. Amak tuk nawl ngaih ṭhawnnak nih mi lung a remh ning hi cu ruang ah pe ti Jesuh nih pa lung a nemter di vawlei mi a kan ngaihthiam. Ruan hi ko Jesuh pa lung nawl ngai hlah cu vawlei mi ngaihthiam kho lai lo. Vawlei ka zoh i hrawh ka duh ti lengmang ko. Ka lung an dong tuk ka hrawh duh. Kei zong a dile te hna hrawh ka duh ka ti kho men Pathian sining lo. A dile pi hi a ka hna an chuak ah. Jesuh nawl a ngai tuk i pa lung aa thleng i vawlei mi ka ngaihthiam lai ti cu. Kha. Nawl ngaihnak ah va test u. Hakai, oh, sorry ka palh sual. Malakhai. Malakhi a ngan pathum, a hme pasarih pariat pakua zei ti. Rak ka test u ti. Bawipa nih ka nawl ngaimi hna rak ka test u, chiahna chak rak ka pe tuah u, vancung ka ka hun lai ti, kan thlet hnawh hna lai ti, a chiahnak na nei lo kha. Chiahra chia ka te peng hmanh ah rak rak ka test u ti cu kan thlet hnawh hna lai ti cu chiahra chia ka pe mi hna kan nih chiahra kan peng mi cu Bawipa nih kan thlet hnawh lai ti an philh sual. Zei an ti chiahra kan peng mi pastor khoi na hman lai a hmannak he an dawi. Laitlang ma kuat an khua ma kuat khoi dah kuat te an dawi vancung zoh an philh. Ka thlet lai timi kan vancung ah Bawipa thlet a timi a zoh thluahmah ko ziah rak zoh hnga lo ti na zoh ti lo a zoh lang a thlet a duh tuk cang. Vancung an cheu an thlen nang nih le pastor a hman nak kan ko le cheu kan an hman ti mi na kha kha nang kha pa biakamnak kha zuan hnawh ti loin na tangka na dawi. Cutikah na lung a dong thluahmah cang. An hman ko lai, an fir ko lai na ti thluahmah cang. Vancung lei ah rak ka test u timi khan an test ti lo. Na pek cang ka in ti na pek nang hmun zoh hlah cunglei zoh ko. Kai hna cu thil ka pek mi hi ka pek nang hmun ka zoh bal lo. Kan Khrihfabu ah biakinn ah kan chiahmi khi voi khat hin tiang kan bu khi phaisa khi a lutmi ka thei bal lo. Zia pastor na si lo maw ka si ko eh. A tlaitu pen um cu. Tlaitu pen um cu. A fial sual ah te a fial zong ka ngaihthiam ko lai. Zeiruang Jesuh nih va ngaithiam u ti cu te. Ah, a ti lai lo. Zia ti lai lo. Voikhat lungcheh dingmi nu an kalpi pe Jesuh hmai ah lung an i put dih cang, ready an si dih cang, a chep ding pa hna cu zok ten cheh duh tuk cang Jesuh hmai ah. Bawipa Jesuh, zeidah ti hi minu hi lung kan chet cang zeiruang ti a vapa a um ko nain midang he an i ṭi lio ah a tlaih bang an tlaih. Moses nih cun lung in cheu la a thih hlan lo cheu a ti nang te Jesuh nih zei ti cheh hlah ti bak lo cheu ti ve. Moses nawlbia kha a al lo. Nang te ti cheu asinain ti sualnak a ngei lomi nih chep hmasa seh. Sualnak ngeimi le sual ngeimi cheh cu nih chuak tuk cu mu. Salome a sualmi le sualmi taya nih ceih bal maw? Bia nih ceih bal maw? A sualmi pa nih khin taya zong a bia an ceih bal hna maw? Sualnak ngei lomi nih chem hmasa u. Ti cu lung a nganpi ah lung ngan bik ah putmi pa kha sualnak ngeimi pa kha a lungpi he a sualnak pi kha vung a vun za. Keimah zong ka cheh sual ti a tlik tak cang. Pakhat hnu pakhat an tlik tak dih. An dih cikcek hnu ah Jesuh kha tin a kunmi kha nungak nu kha vun zoh i nunu kha a zon nunu lawnglawng tang khoi dah an kal dih a hei ti cu Jesuh kha a theih ko nain khoi dah an kal dih nunu nih nangmah nih pe ca na ṭial cu ti zei ti sualnak ngei lom cheu an ti an tli dih ko kha ti zia sualnak ngei mi lawng te pen si cu zeidah an ka cheh ngam lai aw asile keimah sualnak ngei lomi ka tang ti keimah nih kan cheh lai mu A har lai nih aw na van chia keimah lawng nih kan cheh cang lai na thih hlan lo kan cheh lengmang kan cheh lengmang zan lei tiang kan rau kho men a ti rua lai ka ti si lo keimah sualnak ngei lomi ka tang e ti kan ngaihthiam kha sualnak ngei lomi na ngaihthiam cu sualnak ngeimi pawl na ngaihthiam kho lo cu ni nih kan ngaihthiam kho lomi sualnak ngeimi pawl kan si cu Sualnak ngei lomi pawl nih ngaihthiam an i foih tuk cu Jesuh kha kei sualnak ngei lomi ka si kan ngaihthiam. Curuangah ahohmanh an in cheh te lo ti. Sinain ti va nolh ti hlah. Nawl ngeih lonak kha va nolh ti hlah. Zeiruangah ka um lo kar ah nin cheh sual lai ti. Mak tuk. Jesuh hmai ah sel a kham ṭhan ko lai nain ka um lo nak ah nin cheh sual lai ti. Va nolh ti hlah. Mak tuk cu. Test u. Jehovah na Pathian test la timi kha nawl ngei lo nak ah va test hlah timi nu si. Tangah ka ka cawi lai i ka leiba a ka champiak le champiak lo ti bantuk kha test hlah. Nawl ngeihnak pathumnak. Pahnihnak a sung i pathumnak Satan zei ti hei pathumnak a test hoi zei ti vawlei cung vialte kha a zohter tlang cung in zohter vawlei cung vialte hi ti Jesuh nih zoh tikah cun Hi vialte hi na duh ma? Ti. Jesuh nih duh hen ta. Bawipa Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a fapa rak thlah. Vawlei mi vialte ngaihthiam ding a rak thlah. A duh tuk ta. Vawlei pi a zoh i hi vawlei pi vialte vancung pennak a ser a duh. Vancung pennak ser a duh. Na duh ma ti duh hen ta. Keimah kut ah an phan dih cang ee ti. A hlen dih cang hna. Keimah kut ah phan vawlei pennak vialte hi keimah kut tang an phan dih cang caah na duh si ahcun kan pek lai rak ka bia. A foi ning cu vun biak in ngah dih dingmi cu a foi tuk cu mu. Jesuh nih zei a ti? Satan ka sin in kal. Zeiruangah amah nawl ngaih in vawlei ka co hau lo, pa nawl ngaih in ka co dih lai ti. Satan nawl ngaih in vawlei kha lak a hau lo, ka pa nawl ka ngai lai ka lak dih ko lai a ti. Satan a tei. Cutikah Satan nih a kaltak maw? Kaltak lo. Mathai a ngan pali a hme hlei sarih tiang nan zoh sin Satan nih a kaltak maw? Cuka cun Satan nih cun a kaltak i a ti. Luke chungah cun zei ti? A kaltak ti lo. See you again a ti a kaltak ti. Rak zoh te u. See you again timi cu caan ṭha ka ngeih tikah ka ra ṭhan te lai mu a ti a kaltak ti. Satan nih khan a sung lo, ka sung a ti lo, chan ṭha ka ngeih tikah ka ra ṭhan te lai ti a kaltak a ti. Matthai ngan pali a hme pakhat 11 ah Satan a kaltak hnu ah 12 in 17 vun phan tikah Jesuh cu Thiang Thlarau ṭhawnnak he aa thawh i ti vancung pennak thawngṭha a chim. 17nak ah vancung pennak thawngṭha chim tikah 24nak ah vancung pennak thawngṭha a vun chim cangka an ti mizaw an dam, a zengmi an dam, a zawmi an dam, khuachia tlaihmi an luat, mithi an tho ee ti kha vancung pennak thawngṭha chim tikah cun kha vialte ra cang. Khuaruahharnak a tuah ti lo. Asinain mipi tu kha an khuaruahhar a ti. Jesuh nih khuaruahharnak a tuah ti lo. Mipi tu an khuaruahhar. Pa nawl ngaimi hna sin an kalnak ko ah hin mi an khuaruahhar. Khuaruahharnak tuah um lo. Ni nih zumtu tampi cu khuaruahharnak tuah duh ah rawl ulmi an tampi. Pa nawl ngaih in kal kha tlolh in khuaruahharnak tuah rawl man tampi. Cutikah khuaruahharnak tuah an duh tikah Satan kut ah phanh a fawi tuk. Phanh fawi tuk. Jesuh cu vancung pennak thawngṭha a chim e ti Matthai ngan 4 hme 17 ah. 24nak a phan tikah vancung thawngṭha chim tikah 24 in 28 na zoh sin thawngṭha a chimnak kip ah vancung pennak pa nawl ngeihnak a chimnak kip ah khan mizaw an dam, mithi an tho, a zengmi an dam, an dam i ti khi Syria ram tiang in an ra e ti Jordan ram tiang an ra i pa nawl ngeihnak a chimnak kip ah an dam e. Luke chungah cun tin a ti. Luke ngan 4 a hme 11 a vun lon 12 13 14 15 16 a vun chim an ti. Pathian ṭhawnnak he Galilee ah a va lut i biakinn ah va phanh tikah biakinn in Bible ca an vun pek. Bible ca cu hi Bible ca he si loin Biakam Hlun an pek. Nawlbia cauk an pek. Biakam Hlun kha an pek tikah zeidah a kau? Isaiah a kau ti. Isaiah a kau. Isaiah vun kau i 61nak a kau. Zeiti Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ka cungah a phan cang. Silole Pathian ṭhawnnak cu ka cungah a phan cang. Isaiah 11 le Luke a ngan 4 a hme 18 a tong lai. Pathian ṭhawnnak cu ka cungah a phan cang. Zei tuah dingah sifak vialte luatter dingah khamhnak thawngṭha chim dingah ti lo pennak thawngṭha chim dingah Thiang Thlarau ka sinah phan cang i teinak thawngṭha chim dingah sifak luatter dingah a ṭial thluahmah i Luke 18 in 27 tiang ṭial. Mi vialte khamhnak coter dingah Pathian ṭhawnnak ka sinah phan cang i Cucu nihin ni ah kum 2000 phan cang tu hi kum 2000 phan. Kum 2000 phan. Fapa tlau pa kong ka chimmi ah khan fapa tlau pa cu ti a fa a si ko nain nawlngeihnak kha a tlolh. Ni nih kan nih zumtu tampi hrin ṭhan rih lo kan um i Pathian fa si si a pehmi kan um Pathian fa kan si rih lo caah khamhnak co a hau. Pathian fa si hau i zumhnak kan herh. Cu zumhnak cu ti Jesuh na zumh ruangah Jesuh nih a ka khamh, vailamtah thisen ah ka cawk, biakam thar ah ka serpiak na ti caah zumhnak in khamhnak na comi kha miding na si ee ti dinnak na co. Pathian fa na si cang. Pathian fa cu ding cang. Paul nih cun Pathian fa vialte kha the saints a ti, mithiang hna a ti. Zumhnak in na thiang. Hika lei ah nawlngeihnak na vun pemh lo caah ṭhawnnak na phor kho ti lo. Thluachuah ṭhawnnak na phor kho ti lo. Vancung pennak na phor kho ti lo. Na lut kho ti lo caah khan zei a ti? Bawipa Pathian hi ka fapa hi ka nawl a ngaimi pa si ee a nawl va ngai u a ti cang. Tuzan ah khamnak ka co rih lo Pathian fa si ka thei lo timi caah cun Jesuh thisen in a ka cawk. Biakam thar a ka serpiak. Vailamtah ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih. Hrinṭhannak a ka pek. Pathian fa ka si cang timi kha zumhnak in co khawh a si tuzan ah. Ka hrinṭhan cang nain khamnak a tlau rua ka ti timi vialte kha nawlngeihnak in ṭhawnnak co khawh a si. Cucu pahnih cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Pathian fa si ding zong in thlarau in Pathian fa Thiang Thlarau ṭhawnnak Pathian fa si a herh i Nawlngeih nun zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in kal a hau. Ni 40 a ul lio ah khan Thiang Thlarau nih a hruai, Thiang Thlarau ṭhawnnak a khat hnu ah Pathian pennak thawngṭha a chim ee. Tuzan cu cucu tati ka khanmi si lai i tuzan ah kei cu hrinṭhannak ka co rih lo a si a pa khamh kaa fian rih lo a timi cu khamh aa fian lomi cu Jesuh nih thisen in vailamtah biakam thar a ka serpiak i a ka cawk. Amah ka zum a zummi paoh le Pathian thlahmi fapa ti zummi le thisen ṭhawnnak a zummi paoh cu Pathian fa sinak a pek hna. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat cangka in Pathian fa sinak fian colh lai khamhnak fian lai kha zumhnak in co nan si. Pathian fa na si cang caah na thiang cang ngaihthiammi na si cang. Cun ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a le Thiang Thlarau nih tukforhnak an hruai tikah a nawl na ngai lo ahcun tukforhnak na ton cang lai. Jesuh cu pa nawlngaih kha vun i thim i tukforhnak pakhat na pakhat a lonh thluahmah ko. Tuzan ah teinak ra thluahmah lai. Tuzan ah zawtnak a dam lai nawlngaihnak in. Kan tei khawh lomi kuak tei a foi tuk. Zu tei a foi tuk. Khaini tei a foi tuk. Tukforhnak tei a foi tuk. Game tei a foi tuk. Lungdernak tei a foi tuk. Lungdonghnak tei a foi tuk. Thinlung chia tei a foi tuk. Thlarau chia tei a foi tuk. Thari chia vialte tei a foi tuk. Kha zong kha tuzan ah co a foi te. Pathian fa si cangmi nih nawlngaih nun thim a foi te Thiang Thlarau bawmnak hal in. Pathian fa si pemi lomi nih Thiang Thlarau zumhnak bak in Pathian fa sinak co foi te. Cu pahnih cu tuzan hin kan si kho i minung kan vun tam caah khamhnak ka co rih lo siapa hrinṭhannak ka co rih lo siapa Pathian ka si ka thei lo timi cu zumhnak in co khawh a si. Zumhnak in Pathian fa sinak co khawh a si. Jesuh zumhnak in khamhnak co si, Pathian fa si si, miluat si si. Na thiang kho tu thiang thlarau ṭhawnnak co khawh si, Pathian fa si khawh si. Siapa ke cu ka hrin ṭhan cang nain ka tei lomi lawng te si ee. Ka hrin ṭhannak zong hi ka lung a vaivuan timi kha nawlngeihnak tu thiang thlarau bawmhnak hal khawh si. Thiang Thlarau bawmhnak hal nawlngeihnak Pathian fa si khawh si. A ṭhawnnak zong hal khawh si. Kan zate kan dir ti hna lai. Cu pahnih ahcun kan chambaunak, kan herhnak, kan hneih sian kan kan hal ti hna lai mu. Ti hna mu. Kan zate kan dir ti hna lai. Hrinṭhannak kaa fian rih lo ee, khamnak kaa fian Pathian fa ka simi kaa thei lo timi cu zumhnak in zuan hnawh khawh si. Zumhnak zuan hnawh khawh si. Hrinṭhannak a si ka hrinṭhan cang nain khamh kaa fian cang nain ka nun ah dawh lo ee. Zeihmanh ka tei lo timi kha nawlngeihnak in co khawh si. Cu pahnih cu Thiang Thlarau sinah hal khawh si. Thiang Thlarau sinah hal khawh si. Siseh mu, siseh mu, ṭha tuk, ṭha tuk. Kan fale, ka le ka ngakchia pawl kan rak dir ko nga ko mu, keimah le dir ko mu, nan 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 siaram kan ka sinah rak dir ve ko mu, kan kan dir kan nga tuk nga tuk. Kan nan i pa sual ahcun mu, nga tuk nga tuk. Kan zong dir kho si, kan zong kan zong dir, ka pong dir kho si, kan zong dir kho si mu, siseh. Ṭha tuk. Amen. Ka zong dir kho si mu kha. A thiang thlarau thong lawnglawng in a si timi kan sak hmasa lai mu. Tunai an kan sak piakmi kha Johan nih maw an kan sak piak? Johan ti Thiang Thlarau thong lawnglawng in si timi dan kan van sak hna lai. Thiang Thlarau thong lawnglawng in ngah khawh simi zumhnak in nawlngeihnak in ngah dingmi kha tunah kan hal cio hna lai mu. Kei kan kan van dir ko lai mu. Hla hruai tuang hmai le ra ula kan hruai pi ve lo mu. Kan thinlung ah zumhnak lei Pathian fa si maw kan zuan hnawh lai? Nawlngeihnak in pennak chung luh maw kan zuan hnawh lai? Pa lungton maw kan zuan hnawh lai? Rawl ulhnak maw kan zuan hnawh lai? Kan duhmi paoh kha cu nan thinlung ah mu zuan hnawh in Thiang Thlarau bawmhnak hal hna usih mu. Bia hi mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Theitu nun ah thil ti khawhnak um lo. Theitu nun ah thil ti khawhnak um lo. Cawnnak ruang le thiamnak in a si lo. Cawnnak ruang le thiamnak in a si lo. A Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Siangpahrang thawng lawng in a si. Thlarau lawng biapi cawmtu a si. Thangṭhat hla hi mikip nih an sak cio. Hla hi mikip nih kan sak cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Mikip nih ah sullam zei a ngei lo. Mikip nih ah sullam zei a ngei lo. Aw ṭhat ruang le thiamnak in na si lo. Aw ṭhat ruang le thiamnak in na si lo. A thiang thlarau thawng lawng in a si. Mipi damnak le nun zomtu cu. A thiang thlarau thawng lawng in a si. Thlarau dam lawng mipi cawmtu a si. Pathian sinah thlaza cu kan cam cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu a nung Pathian sinah phan kho lai lo. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Nupi damnak he nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau lawng mipi cawmtu a si. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun. Sihmanhsehlaw.